Photo kaisa tongna. Hwnkhe guys, tini hwnkhe boro thangwi tongno nugwi mannai. Tini khe first vlog and first video upload khainai vlog video. Hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo cake swnamna bagwi do. Hwnkhe birthday wngnai, bini birthday. Nusari si samni birthday khwna. Khwna phainai o channel malikni birthday to khwna hwnkhe tei kaisa duita birthday wish khainai subscriber ni bagwi kaisa hwnkhe tei bini o channel malikni kaisa birthday hwnkhe aboni bagwi khwna duita birthday khainai wish khainai chwng. Acha hwnkhe je video nai tongnai rok norok bo wish khaidi. Hwnkhe norok borok cake swnamri je mono idea tongnai borok norok nugwi mannai. Norok no phunuknai. Hwnkhe tabuk thang iko train phai tongo. Iko. Bai bo dormasa no call khaikha. Ko bini thani bike kisa nosto wngkha bo hwnkhe bo han saliya. Chwng duijon phaikha. Hwnkhe amo naidi norok bo location. Chwng duijon ma hinlaikha ta tabuk khe. First time vlog ba kok sana rwngya rok nai do. Haphano iko naidi girgaya bai. Iko naidi. Display. Bini phone tam kam. Display khaini kya? Display thangnani bolte direct ko temper pharikha. Iko guys, omo wngkha hwnkhe school do, hwnkhe yang wngkha hwnkhe chwng cake swnamna bagwi thangwi tongo. Di background no bwswk naithogwi tong. Amo samnang naidi. Mono solain tani hindi se nokho. Yang nai pura bwswk serangwi tong background no ho. Ranani, cake ranani hwnkha hwnkhe buphuru, mane cake rajaknai. Ang se ni saikhra di buphuru cake ranai. Phungni 11ta somoyo chwng class o thangwi pura class ni joto borok no charinai tei school ni dol rok no charinai. Hwnkhe cake ranai tei school bisingo, class bisingo no ranai. Sir chwng no pono charnai. Tabuk saka school gono cake rajaknai, tamni khe khwna to ani birthday, hwnkhe school o cake ramani video mane clip kisa kisa phunuknai. Haphano tini to raya, but tini hwnkha khe cake simi nani bagwi mane thanglai jao kha ta tabuk khe. Khe guys, norok nai tongdi, tabuk gana o sogwi tongo. Guys, hwnkhe amo wngkha hwnkhe station thangnai lama do. Hwnkhe yang khe Solenta thangnai road, hwnkhe yang khe bo station, yang khe bo mono. Ang logi phaimani bom hai ma tong feelings bom hai sagadi. Tini to saimaya ase, tini bo feelings tongo, hai phano khna hwnkhe tei feelings tongnai. Dekho na, dekho na. Dekho. Finally, sokpaikha chwng. Cake house, eko nugwi mankha na. Yang khe mono do. Hwnkhe, eko naidi mo, cake house. Call khaimano norok contact rwjak. Khe nugwi mannai. Call khaina nango khe chwng call khaijakliya bini sim bo. Ko tam sanai tai kisa mobile wngkha khe ani to mane number tongo hai phano ani hwnkha khe recharge tini paikha recharge hwnkha khe ani bagwi ta khe chwng naisingwi tongo. Tao ri bo ringnai dok ringya de ago. Waisa ringnai gari. Ringna di. Oh, ma'am. Ta ringwi tongo, guys. Ta bokhoroknai tongo. Khanani bagwi chocolate nagana do, guys. Chocolate nagana. Norokno phunuknai sing ta bo tam bwswngni chocolate nana ta. Guys, nagra kha do gam. Mo sani bagwi, tai mo chini friends songni bagwi ta. Ge tai bo cake bo tini order khaikha. Tei khwna phungo bazar thangwi bo nahanai ta, hwnkhe tini khe bas, obo sina kha. Obo khe para ni dukano mankhe obo sini nai toni khe ta. So guys. Morning ni guys, tini khe miyani je naharjaknai manwi tini naharna bagwi himlai tongo ko. Chwng tinjon wngwi thangkha do, tai masa hwnkha khe ani mwnaino bono twi phaikha, hwnkhe tai masa o khe ani mwnaino kwlaio, hwnkhe bono logi twi phaikha bo duijono. Miya phuru to emni no bono nugwi mankha na norok. Tini bo bono o tai masa no logi ma tukha tani hwnkha khe. Sri chwng aswk khe ma hwnkha, aswk khe ma hwnkha. Mokol mokol se rok wng tong sio. Thuma bwchwmani mokol tamjani khe ma tongo do. Mwkhang kwchak kwchak khai tini khe film bai jago ta taisa. Naidi bini mokolo. Thumani ako ang bai sosajak kha hwnkhe ba dakti no ma bachakha. And bo wngkha khe mwkhang sui tongo to hwnkhe bono bo logi sankha hwnkhe bo sao hindi hinwi. Eko. Yarono. Ar nanai do. Twlwk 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 khaiwi thangwi tongo tabuk. Kaisa. Eko. Cake na nakha? Eko cake nakha. Ar iti ase. Actually kaisa kotor phano mano. Ekta je cake namani a video khaijakliya, tamni hwnkhe nwng no sai khna rwchidi, tamo bagwi chwng aro vlog khai maya. Ma'am sini nok do bagwi kisa khai maliya. Chwng khe haini bagwi chwng khe khaijakliya do, ma'am song bo tongnai hwnkhe haini bagwi just finally cake to nagrwkha chwng. Cake o. Cake. Bahai cake. Tabuk khe reaction wngnai do norok khe kisa tongo, norok no phunuknai ta school o thangwi bahai khe birthday khainai. Reaction school o no nai sini do tini. Bisi jona tei mane dol song phainai, bisi jona tei borok malainai. Ang kintu bo result ni songwi se phainai, hwnkhe, oh, what is fake, tar mane what if class kom cholinai do, hwnkhe belai lainai pura. Class kom cholikha mane. Aram se ha. Borok pura reaction manai. Reaction, jodi se watwi o mane phaikha hwnkhe, chini reaction mane nuknai, and watwi phaiya class choli hwnkhe result ni songwi nuksinai ta, hai da? Hai da ya? Hwnkhe guys, norok cake rana phuru simi se video nugwi mojdu nang. Hwnkhe chwng ongkhor lagi rakha, tabuk khe school o. School o se birthday wngnai hwnkha khe ba. Chwng nokhor lai kha. Chini ang taising logi thangnai bo bai no. Chwng duijon. Khe tai ani mwnai tongo. Ko bo khe bo cake nawi tongo. And tai ani dol song phai tongo. Bo khe kisa bwrwi rok hai kisa makeup rok khai do. Hwnkhe haini bagwi makeup rok khai tongo ta. Chwng khe thangnani kisa mane swkang swkang thangna. Thangwi bo cake rok kisa bena nango. Hwnkhe haini bagwi thangna. Sara birthday boy ni bagwi. Onek no tongthokjak khusi. Ang kintu. Bai tam sara birthday boy ni bagwi. Onek no khusi. Hwnkhe buini reaction rok lai nai gana birthday ni botei, birthday ni botei. Kaham no, kaham no. Bora tabo reaction nungai nora nai de guys. Birthday cake. Birthday cake. Hey, unboxing. Wow. Wow. Isko only focus cake. Cake, guys. Finally cake. Ei, cake cut khailaisu na. Happy birthday, lovely. Hey, birthday boy. Cake, guys. Finally cake. Ei, cake cut khailaisu na. Happy birthday, lovely. Hey, birthday boy. Guys, singing reaction. Guys, so norok nugwi mankha na, eko tamo sanai, o je school o birthday khaimani, a video nugwi mankha na, and ang first vlog, and ani birthday o no ang first vlog khairikha, and first vlog khaikha, hinkhe norok tamo tamo nukha, and norok paithak jora naima bagwi jotono no thank you and hambai ani video naitongma bagwi. Jani channel no subscribe khai rok khaidi and je subscribe khaijak khe bo share khaina tapok di. Bye bye.